Järgmisena siis annan sõna Tartu Ülikooli korrastamata süsteemide füüsika korralisele professorile Jaak Kikasele. Austatud kuulajad, ma saan aru, et minu siia kutsumise otseseks põhjuseks oli üks paar nädalat tagasi Sirbis ilmunud artikkel, mis sattus kah kuumale lainele. Sündmused pärast seda hakkasid Eestis tormselt arenema, muidugi mitte selle artikli mõjul, siin olid teised mõjutajad. Ja artikkel ise oli ajendatud, võib-olla küll seotud, aga suhteliselt kitsast probleemist, aga mis on ometigi ka seonduvalt üles kerkinud, see on teadusinfo kättesaadavusest. Mis on siin spetsiifika? Spetsiifika on see, et teaduslik info, ma ei räägi siin konkreetsetest uuringutest firma laborites, mis on väga kindla sihitusega ja kus sihitusega, kus piirangud on teada olevad omal kohal, aga sellest teadusest, mida tehakse ülikoolis rahvuslikes laborites, see on üldplaanis suures osas maksumaksja raha ka kinni makstud. Need inimesed saavad seal oma palka sellest, kui palju ja kui häid tulemusi nad just oodavad. Jah, muidugi nende karjäär üldiselt sõltub, aga see seos on selline üldine ja kaudne. Teine asi, et autoritel ei maksta honoraare. Nad saadavad oma artikleid teadusajakirjadesse. Mõnel juhul tuleb neil peale maksta selleks, et nad artiklid seal ilmusiksid. Ja siis retsenseerimine, viitamine ka, millel ma siin pikemalt ei peatu, aga mis eristab nüüd teadusinformatsiooni tarbimise koha pealt? Noh, võib-olla siis kultuuri, noh, teadus on ka kultuur, eks ole, ütleme kultuuri kitsamas mõttes tarbimisest. Teaduslikku informatsiooni tarbijad, eriti alusteaduslikku tarbijad, on väga suures osas teadlased ise. Kui kultuuris, vähemasti selles osas, mille me nimetame massikultuuriks, me ju räägime või püüaksid meil selgesta, et kultuuri tegemise tarbimise mudel on järgmine, et on inimesed, kes kultuuri teevad, on inimesed, kes kultuuri müüvad ja on siis inimesed, kes kultuuri ostavad ja tarbivad. Aga teadusinformatsioon on selles mõttes väga eriline, et teadusinformatsiooni väga suures osas tarbivad teadlased ise. See on seetõttu väga tugevasti tagasi sidestatud süsteem ja ta oli siis süsteemis igasugused sellised ettevaatamatud piirangud, regulatsioonid, mis põhimõtteliselt on teada, et võivad anda väga tugevaid fluktuatsioone ja mida edasi. Nüüd eksisteerib selline suhteliselt laialt aksepteeritud seisukoht, et kui see informatsioon on juba korra maksumaksja raha eest toodetud, siis ta peaks olema ka maksumaksjale vabalt kätte saadav. Ja aga mis meil toimub tegelikkuses? Tegelikkuses toimub huvitav asi. See informatsioon, mis on toodetud, mille me saadame siis teadusajakirjadesse ilmumiseks, kummalisel kombel saavad need ajakirjade väljaandjad autoriõigused nendele asjadele. Ma ei tea täpselt, kuidas see toimub, aga niimoodi see toimub. See on kuidagi umbes niimoodi. Me ei pea küll selle eest midagi maksma, eks ole. Aga nad ütlevad, mida nad teevad meie jaoks palju head ju tegelikult, eks ole. Tähendab, nad tegelikult mingis mõttes teevad ka, mida nad teevad. Nad müüvad usaldust lõppkokkuvõttes. Nad müüvad kahte tüüpi usaldust. Retsenseerimise süsteemi kaudu nad peavad müüma seda usaldust, et need on ikka kontrollitud head ja väärt asjad. Ja nad müüvad veel ka seda usaldust, et need asjad on püsivad. Vaat nüüd interneti ajastul on see oluliseks muutnud, eks ole. Ja midagi võib olla ka minu koduleheküljel üleval, aga keegi ei saa minult nõuda seda, et ta seal ka homme või üle homme on, eks ole. Et see informatsioon püsib. Nii, aga teisipidele see on nii, nagu oleks näituse või galeriiga või et galerist ütleb kunstnikule, et küll, et ei, me ei võta sinu käest mingisugust seda üüri või renti või tasu sellest, et pildid siia välja paned. Aga lihtsalt need pildid saavad minu omaks, kui sa siia oled nad välja pannud.
Nii, on ka muidugi teissugused publitseerimise mudeleid ja see on siis jutt avatud ligipääsuga väljaannetest. Noh, võib-olla kaheks markantseks näiteks siin siis selle jutu, mis ma rääkisin, tuntud kirjastus Elsevier ja teiselt poolt Public Library of Science. Need viimased võtavad raha selle eest, et seal midagi avaldada saate. Mitte just vähe või kuidas võtta, tähendab Public Library of Science 1300 kuni 3000 artiklini dollari eest või dollarit. Aga teisipidi tähendab, kui maksumaksja on maksnud selle eest, et toodetakse avalikult kättesaadavat teadusinformatsiooni, no siis me saame selle protsessi ju lugeda lõppenuks tegelikult ikkagi ainult siis, kui see informatsioon on saanud kättesaadavaks. Aga kui ta on nüüd saanud noh, seda esimist tüüpi piiratud ligipääsuga teadusajakirjade väljaandjate omanduseks, siis on selle ligipääsuga nagu on. Aga aega väga palju ei ole, tähendab see, kui siin Open Accessi publitseerimisse meetodid, see neid on erinevaid alates sellest, et tõepoolest deponeerite selle artikli oma koduveebis kusagil ja seal kaudu on ta kätte saadav kuni suurte informatsioonipankadeni, noh, täppisteaduste ja loodusteaduse valdkonnas Arxiv.org, väga suur. Ja tasapisi, aga need Open Access ajakirjad teevad progressi. Noh, ausus huvidus tuleb öelda, et ikka 10-20% maksimaalselt, mis seal tänapäeval praegu avaldatakse. Ja noh, kõik võik või enamus prestiiseid teadusajakirju on siiski selle esimese või vanamudeli põhjal töötavad. Aga nad kasvavad ja teatud prognooside järgi kasvavad kiiremini kui teised. Aga nüüd, jah, mis oli minu kirjutuse sirbis ja otseseks ajendiks, tähendab noh, veel ühed eelnevad kirjutused. Ameerikas on mitmesuguseid akta väikevendi arutusel olnud, aga mille saatus on olnud üldiselt selline nagu suurelgi aktal, et nad on stoppatud või neid on. Aga ka tähendab, noh, ikkagi ma usun, et kui jooksis miljon või mitu miljonit protesti allkirja kokku mingi ühe sellise dokumendi vastu, see on kahtlemata nendele inimestele, kes tahavad valitud saada teatud argument. Nii, aga nüüd lõpetuseks mõned üldised mõtted ka, et mis seonduvad sellega, mida Indrek Tarand siin alguses meile rääkis. Nimelt ma arvan, et mul on mõned lihtsad õigused olemas, et ma tohin mäletada neid asju, mida mul on olnud õigus näha, kuulda, teha ja tunda. Teiseks ma arvan, et mul on õigus kõike, mida ma mäletan, sellest teile ka rääkida või kirjutada või pilte näidata. Ja kolmandaks, ja vaat see on nüüd oluline, ma arvan, et mul on õigus seda teha parimates parimal viisil. See tähendab seda, et kasutades ka kõiki neid tehnilisi ja tehnoloogilisi vahendeid, mis on selleks välja arendatud ja juurutatud ja lõpeks nad kasvavad kusagil minuga kokku, ega minu ja minu mobiiltelefoni ja võib-olla veel mõnda asja vahel väga suurt vahet ei olegi. Ja kui te tahate seda vahet kuidagi kunstlikult tekitada või panna siia mingisuguseid piiranguid, siis jah. Sest lõppkokkuvõttes ju kui veelgi sügavamale vaadata, kultuur ei ole ju miskit muud kui kopeerimine. Me oleme siin sellised, nagu me oleme kogu oma inimlikus olemuses ja tehnoloogiaga ainult tänu sellele, et me oleme üliosavad, imiteerijad, kopeerijad, mahakirjutajad, ümberkirjutajad, matkijad, mis iganes. Ja kõik, mis selle vastu, see on inimesuse vastu. Aitäh!